Menyiapkan pakan ternak setiap hari memang membutuhkan waktu dan tenaga yang tidak sedikit. Apalagi jika jumlah ternak semakin banyak. Dengan mesin cacah pakan ini, proses mencacah menjadi jauh lebih cepat dan praktis. Anda hanya perlu memasukkan rumput secara bertahap, dan dalam waktu singkat hasil cacahan sudah siap diberikan kepada ternak. Bentuknya yang ringkas membuat mesin ini mudah dipindahkan dan tidak memakan banyak tempat. Sangat cocok untuk peternak yang ingin meningkatkan produktivitas tanpa harus bekerja lebih berat. Hemat waktu, hemat tenaga, dan pekerjaan pun menjadi lebih efisien. Yuk buruan order sekarang juga ya!